Hai, Shalom, selamat pagi semua anak-anak. Apa kabar semua? Saya harap semua anak-anak sehat. Dan kalau ada yang sakit, jangan lupa makan obat ya, supaya Tuhan memberkati dan anak-anak cepat sembuh. Bagi memulakan ibadah online anak-anak sekolah minggu pada hari ini, mari kita tundukkan kepala dan kita berdoa. Segala puji dan syukur kami panjatkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat dunia. Pada pagi yang indah ini, anak-anak sekolah minggu akan memulakan ibadah. Kami mohon Tuhan membuka hati dan akal pikiran mereka, agar memuji dan memuliakan Tuhan, serta mendengar firman Tuhan dengan sungguh-sungguh. Jauhkan kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu ibadah kami pada hari ini. Dalam nama Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat datang di sekolah minggu, pada teman-teman yang baru. Kami sangat tergerak hati, kau di tengah kami. Bersama pujilah Tuhan, untuk bersedia di firman. Tentu engkau menunjukkan sudah datang pulang. Persembahan kami sedikit sekali, kiranya Tuhan terimalah persembahan kami. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami persembahkan kepadamu. Berkatilah supaya bukan hanya barang dan uang yang harus kami persembahkan, tetapi seluruh tubuh dan jiwa raga kami mengasihimu. Dalam nama Tuhan Yesus kami mohon. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, sebab Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan Tuhan sampai selama-lamanya. Amin. Aku cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Bapa, ini aku padamu, sayangkanlah seluruh hidupku. Ya Bapa, ini aku padamu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Saya akan membacakan Yohanes pasal 21 ayat 1 hingga 14.
Yesus menampakkan diri kepada 7 orang pengikutnya. Setelah itu, Yesus menampakkan diri sekali lagi kepada pengikut-pengikutnya di Tasik Tiberias. Beginilah peristiwa itu berlaku. Simon Petrus, Thomas yang disebut si kembar, Nathanael yang berasal dari Kana di Galilea, anak-anak Zebedeus, dan 2 orang pengikut Yesus yang lain sedang berkumpul. Simon Petrus berkata kepada mereka, "Aku hendak pergi menjala ikan." Mereka berkata kepadanya, "Kami ikut." Oleh itu mereka menaiki perahu lalu bertolak. Tetapi sepanjang malam itu mereka tidak mendapat seekor ikan pun. Apabila matahari terbit, Yesus berdiri di pantai, tetapi mereka tidak tahu bahwa Dia Yesus. Kemudian Yesus bertanya kepada mereka, "Hai kawan-kawan, adakah kamu mendapat ikan?" "Tidak, seekor pun tidak," jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, "Labuhkanlah jala ke sebelah kanan perahu, lalu kamu akan mendapat ikan." Mereka melabuhkan jala, tetapi mereka tidak berdaya menariknya kembali karena terlalu banyak ikan yang tertangkap. Pengikut yang dikasihi oleh Yesus berkata kepada Petrus, "Dia Tuhan." Apabila Simon Petrus mendengar bahwa dia itu Tuhan, Petrus memakai bajunya yang ditanggalkan semasa bekerja, lalu terjun ke dalam air. Pengikut-pengikut lain mendarat dengan perahu itu sambil menarik jala yang penuh dengan ikan. Mereka tidak berapa jauh dari darat, sekitar 100 meter sahaja. Apabila mereka tiba di pantai, mereka melihat ikan dibakar di atas api dan roti pun ada di situ. Kemudian Yesus berkata kepada mereka, "Bawalah beberapa ekor ikan yang baru kamu tangkap ke sini." Simon Petrus pergi ke perahu lalu menjerat jala ke darat. Jala itu syarat dengan ikan yang besar-besar. Semuanya berjumlah 153 ekor. Meskipun ikan sebanyak itu tertangkap, jala itu tidak koyak. Yesus berkata kepada mereka, "Marilah makan." Tidak seorang pun daripada pengikutnya berani bertanya, "Siapakah Tuhan? Siapakah Tuhan?" Karena mereka tahu bahwa Dia Tuhan. Oleh itu, Yesus menghampiri mereka, mengambil roti, lalu memberikan roti itu kepada mereka. Dia berbuat demikian juga dengan ikan itu. Inilah kali ketiga Yesus menampakkan diri kepada pengikut-pengikutnya setelah Dia dibangkitkan daripada kematian. Anak-anak sekolah minggu lalu kita telah menyambutkan perayaan Minggu Paskah. Tuhan Yesus telah bangkit dan hidup selama-lamanya. Tuhan Yesus juga berada dengan kita pada pagi ini, walaupun kita tidak dapat melihatnya. Apabila Tuhan Yesus telah bangkit, terdapat seorang wanita yang berjumpa dengannya. Lalu Tuhan Yesus memberitahunya untuk memberitahu pengikut-pengikutnya untuk pergi ke Galilea untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Galilea juga merupakan tempat pertama kali di mana pengikut-pengikut Yesus telah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Oleh itu, pengikut-pengikut Yesus juga pergi ke Galilea lalu tiba di Tasik Tiberias. Apabila mereka melihat tasik itu, mereka teringat lagi bahwa mereka selalu menangkap ikan di tasik itu sebelum mengenali Tuhan Yesus. Hari pun semakin gelap dan matahari sudah terbenam. Namun, Tuhan Yesus belum lagi muncul. Oleh itu, Simon Petrus juga berkata, "Aku hendak menangkap ikan." Lalu pengikut-pengikut Tuhan Yesus yang lain juga mengikuti Simon Petrus untuk menangkap ikan. Akan tetapi sepanjang malam itu, mereka tidak mendapat seekor pun ikan. Tiba-tiba di tebing pantai, mereka melihat seorang lelaki dan lelaki itu berkata, "Hai kawan-kawan, adakah kamu mendapat seekor ikan?" Mereka pun menjawab, "Tidak, tidak seekor pun tidak." Oleh itu, lelaki yang di tebing tasik itu berkata, "Labuhkanlah jala itu di sebelah kanan perahu kamu, dan kamu akan mendapat banyak ikan." Oleh itu, mereka pun melabuhkan jala itu di sebelah kanan perahu mereka, dan mereka terkejut apabila jala itu berasa berat dan rupa-rupanya terdapat banyak ikan di dalam jala itu. Salah seorang daripada pengikut Yesus mengenali lelaki itu di tebing tasik, lalu berkata kepada Petrus, "Petrus, itu ialah Yesus." Petrus pun meninggalkan jala, lalu terjun ke dalam air dan berenang ke tebing tasik itu.
dia tidak sabar untuk berjumpa dengan Yesus. Pengikut-pengikut Yesus yang lain juga mengikuti Petrus sambil membawa jala yang penuh dengan ikan itu. Lalu mereka pun turun daripada perahu. Terdapat api yang sudah dihidupkan dan juga roti dan ikan yang telah dibakar. Yesus telah menyediakan sarapan untuk mereka. Yesus pun senyum kepada pengikut-pengikutnya dan berkata, "Bawa ikan yang kamu telah tangkap itu." Ada yang berlari ke arah sampan ataupun perahu dan membawa ikan tersebut. Yesus berkata, "Mari kita bersarapan." Mereka pun semua duduk dan semua tahu bahwa lelaki itu adalah Tuhan Yesus. Yesus mengambil roti dan ikan dan memberikan kepada pengikut-pengikutnya. Kemudian pengikut-pengikutnya telah melihat kesan paku di tapak tangan Yesus. Yaitu merupakan bekas paku yang telah digunakan oleh tentara untuk memaku Yesus di kayu salib. Dia telah mati untuk mengampuni dosa mereka, tetapi sekarang Yesus telah kembali bangkit. Oleh itu, anak-anak sekolah minggu, daripada pelajaran pada hari ini, anak-anak sekolah minggu telah memahami bahwa Tuhan Yesus telah bangkit dan akan selalu bersama-sama dengan kita. Kita percaya dengan kehadiran Yesus di tengah-tengah mereka, dan kita haruslah berdoa kepada Yesus dengan bersungguh-sungguh. Oleh itu, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih karena pada hari ini Engkau telah memberikan kami kekuatan dan kesehatan sepanjang pelajaran pada hari ini. Saat kami selesai, berkatilah kami agar mendapat hikmat dari Tuhan, agar semua yang telah kami pelajari pada hari ini dapat kami gunakan agar berguna kepada kami dan juga berguna kepada orang lain. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Kita terus memuji Tuhan dengan lagu pujian yang bertajuk Bersaksi Terus Sampai Tuhan Datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi, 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 haleluya. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bertekun terus sampai Tuhan datang. Bertekun terus sampai Tuhan datang. Bertekun, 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 haleluya. Bertekun terus sampai Tuhan datang. Alkitab Penerapan. Berdasarkan cerita Alkitab yang dibaca tadi, kita telah mempelajari bahwa Tuhan Yesus yang sudah bangkit selalu bersama dengan kita dan sedia untuk menyelesaikan masalah kita. Contohnya, dalam cerita Alkitab, pengikut-pengikut Tuhan Yesus setia kepadanya sejak mengenalinya lagi, dan menyebabkan mereka dibalas baik oleh Tuhan Yesus, seperti mereka menebarkan jala di sebelah kanan sampan yang disuruh oleh Tuhan Yesus, lalu mendapat banyak hasil ikan. Selain itu, kita juga mempelajari bahwa kita mestilah percaya dengan kehadiran Tuhan Yesus di tengah-tengah kita. Contohnya, dalam cerita Alkitab, walaupun Tuhan Yesus telah mati, pengikut-pengikut Tuhan Yesus tetap percaya bahwa lelaki yang mereka nampak itu ialah Tuhan Yesus yang telah bangkit. Akhir sekali, kita juga mempelajari bahwa kita mestilah berdoa kepada Tuhan Yesus dengan bersungguh-sungguh. Ini akan menyebabkan Tuhan Yesus yang mendengar doa kita akan menolong, membantu kita, terutamanya ketika waktu yang susah. Ia akan membawa berita baik
kabar yang baik melalui doa kita. When Jesus and the family, happy, happy home, happy, happy home, happy, happy home. When Jesus and the family, happy, happy home, happy, happy home. Yesus di dalam rumahku, senang, senanglah, senang, senanglah, senang, senanglah. Yesus di dalam rumahku, senang, senanglah, senang, senanglah. Saya Krebe. Saya ingin membacakan Lukas pasal 24 ayat 34. Mereka berkata, memang benar Tuhan sudah bangkit. Tuhan sudah menampakkan diri kepada Simon. Oh Tuhan, pimpinlah langkahku. Bukan berani jalan sendiri. Setahu itulah doaku. Aku merendahkan diri, menurut firman-Mu setiap hari. Jadikan pelita dalam gelam, mencari domba yang sesat. Itulah kerinduan jiwaku. Mari anak-anak kita tunduk kepala dan berdoa untuk doa berkat. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita semua dari sekarang sampai selama-lamanya. Mari anak-anak kita semua yang percaya, mari kita katakan amin.